Sóplale. Para subirlo en YouTube. Tu puta fogata de mierda, Ah, pendejo, chinga tu madre. Mejor voy a traer esa mierda. ¿Cuál? Pues trae tú, güey. ¿Cómo? Ahí va. A ver, espérate. Ya no Payaso. Sola. ¿Qué, güey? ¿Te estás grabando, culero? Ver, güey, les estoy tomando fotos. Pero el troquito ya le. Espérate, pendejo, míralo. Pinche idiota. Espérate. Espérate, no le soples. ¿No? No le soples. No mames. La verga, es tu caja de vaca, güey. ¿Ya? Oye, esa sí prende, güey. La caca sí prende. Sí, güey. Pues échala. Ay, ¿para qué la aventó, güey? Ay, hijo de tu puta madre. Estás dice, güey, y en vez de que acá, güey. Acá está. Cómetela. Vale, verga. Si esos güeyes comen pura puta, acá no mames. Acá. Pura acá, güey. ¿Qué es ¿El eso? encendedor rojo dónde está? Ya lo aventé para allá, lejos. Ay, no manches. ¿Dónde? No, pues ya No, pues ni me acuerdo. Ese güey. Qué pedo, esa madre ya no sirve, güey. Y el naranja, güey, neta. Falta el naranja. A ver, voltea vitaminas. Güey, voltea. Váyanse a la verga, culeros. Es que no me acuerdo. Creo que lo aventé para allá. Lejos. Pero ¿para qué lo quieres? Ya no sirve. Pero ya no sirve ese. El rojo sí está chido, ¿no? Sí, pero por aquí anda entonces. ¿El que no lo trae?